Ado Mantari, Iqbal, si Windu. Udah juragan pernah itu kamari. Kaba kini lah jadi bos ubek. Ubek untuak urang, untuak awak ndak ado ubek. Kadang-kadang baru ujik. Kini takureh, tagapuak, takarempeng. Indo. Kini kabanyo, lah ayam tu kini jadi juragan ayam. Awalnyo takuik jo ayam dulu. Kini amuah se ayam, bakambang sajo. Lah jadi juragan sajo. Nan awak bantuak ayam tu. Tapi bialah. Tarimo se kanyataan kini. Antah bisuak ko tabak sukses lo awak. Awak bialah mode-mode ko kini. 40 tahun lah kamari. Yuk, ini turun. 2 jam lai, jan lupo baliak. Eh, parak bawang lai yo. Tapi ndak ado awak nan punyo. Baim! Eh, kama tadi? Banga sinan deh, nan mano san? Baim, Baim. Manga Baim siko kah? Ndak ado lah, caliak parak ah. Baim siko kah? Ndak jadi? Yo, ma. Iyo, nan ka manjadi apo mantari tu ah. Yo, awak apolah kalau ceweknyo ndak apo-apo bana dah. Eh, banyak ko HP 10 buah dalam satu. Eh, ini dari ni lah. Kalau cewek ni santai. Pokok aku kalau ado nan apo yo awak, ha. Raso tu yo nan, ha. Langsung jadi baru? Ha, jadi. Pakaian tu antara tadi ya. Tu ciek. Anak sudah. Iyo. Ruko lo. Ruko? Iyo, ruko. Bara pintu? Ampek, atau ampek satangah tu ah. Waduh, yang cuma dua ayam. Nah, salamo ko nan gadih-gadih nan ka mangaruak-ngaruak saku pisan karajonyo. Ko lah tingga maapo sajo, mau deko sajo nah. Ah. Penting lah. Ah, kalau mantari, wak yakin dek parumahan mantari data lah nampak dah, eh. Data samo data, samo nambah data, kan? Iyo. Ah. Tibo mantari, sejahtera mantari masa depan, kan? Kalau masa depan, weh. Iyo, iyo. Ah, hidup santai, masa depan cerah. Alah, yo. Tu dah, gambar nak kata nak dek. Nan tu urang ingat, jalan lah. Wah, deh. Ayo, sapolah, deh. Lah, ka hujan ko. Ayo lah, lah. Wah, Indo. Nah, ya. Sadianyo. Iyolah, lah sakik-sakik badan naiak Honda. Nah, dari ma tadi ko? Sasak nah, muko nampak nah. Wah, di ateh ah, sabuik Indo jalan tadi, anu mano lah jalan, badan bawa lali deh. Ndak sasak angok pulo. Wah, biaso ni oto rentan urang. Oke. Mantari kan tahu mani kah? Manga tadi? Ado carito jando cek kan. Ah, carito jando ka jando, ya. Alai nak mautang, anak utang. Oi, ado kalau mautang tu, rancak di pasa banyak piti den dang. Ha, jando tu punyo ruko. Anak surang tu. Sabar lah, weh. Kok nyo punyo ko? Iko inyo punyo sadonyo dari ateh ka bawah. Oh, iyo, iyo. Tapi sampiang tu ndak tahu lah. It's the motherfucking D-O-double-G. You know I'm mobbing with Di ma lo buayo baduo tibo tadi? Tapi awak gadang tu, lekang kalua tu. Kan? Lo. Dari Barang Panta tu tadi, ah? Dari Barang Panta tadi baduo, ah? Iyo. Di ma tu awak lah. Iyo, awak di lakang tugu tagak, eh. Ang manyuruak ang tio. Alah, tu lah. Agak nampak den, guys. Kalah ini penampilan ini. Eh, lah ayam baranak ka puyuak den, eh. Ayam Barang Panta tadi nah. Den duduak den ni, den samo den, namo den duduak den kek-kek nan rami. Lah, ado kan ni carito ni si Baim. Masalah jando kayo, baranak surang, lah ado sado, lah ado carito ni. Ah, iko santaro ni kecek santaro ah. Iko ko ah. Ado nan kurang yakin je den nyo ko. Ah, Indo. Iyolah, carito jando ni caritonyo, antah jando ma, antah jando ma, tantu lah. Ai, caliak gaya bos-bos tu mangecek ka jando umpak. Ayo, kayo mah. Ang banyak carito jo, ang capek je lah. Itu sajo pasan ni. Sia nan dapek dulu, yang lain harus mangalah. Ado nan dapek dulu nah. Awak kan sakali sakolah, awak. Yo, samo-samo. Samo. Si Presto tahu kan? Ni? Ah, amaknyo kan jando tu. Dia kan ada sekolah. Iya. Ibo lah den inyo. Ah, katakan awak kan samo-samo sakolah nyo. Awak tolong yo nak. Samo jo tu kawan awak. Baim! Mana main dah, dah? Putuih dah, main. Biarlah Honda ambil tu. Elok mah kan? Jando. Si gadih kan? Lain main. Ado dari Padang Pantai tadi, kamera. Ang manyuruak ang tio. Galak ang. Tu galak ang. Emang lu siap, Bang, boleh tu, biar. Janganlah. Awak lah galak. Baik.